Selamu aleykum. Şima se kenî? Şima baş î? Înşallah şima baş î. Allah şima ra razî bo. Allah gurê şima raşt bero. Tifaqa şima nêhermno. Ê şima, key û kulfetê şima, mêrdimanê şima, Allah daîma şima reyd bo. Gurê şima raşt bero. Ez ewta yew estanik vana. Estanik bi ziwanê Zazakî ez vana. Înşallah şima pey memnun benî. Vanî cayê bi cayê çinê bi, yew zeman di vano yew pî bi. Hîrê hebî lajê jî bî. Va pî hewnêno kî hîdî yexteyar bî, belkî şêro yexteyar beno. Vano lajê mi hela bêrê ewta yew wesêta mi esto şima kena. Vanê heme hîrê lajî yenî wêra, vano bo lajê mi, eger ez siba merda, vano, şima heme hîrê şêrê ena paca ver. Saqin, saqin şima tek nêşêrî. Şima heme hîrê pêrê şonê. Tamam, tamam. Bê zeman, şo zeman, mêrik yextiyar beno, nêweş kono, şono rehmet. Gedê jê ê hewa nanê benî mezel di defin kenî, agêrenî yenî. Şînê jê, yanî yasê jê tewşenî, rocî vêrenî, biraw pîl veyndano vano bêrê birayê ma xwu şêra pacax ver bownî la. Pî ma va heme hîrê pêrê şêrê wêra a kerra hewanê. Heme hîrê pêrê yenî şonê a kerra hewa nanê, hewnênî di hebî aqut û almasî binê a kerra dî. Biraw pîl vano bonî mi ra bonî. Vano eger di hebî kerrê bînê ka pî ma vajo di hebî şêrê. Vano eger yew bînê ka vajo yew şêrê, va heme hîrê pêrê şêrê. Dêmek kî hîrê hebî kerrê ewta bî, ay kerrê zî yew ma ra yewî tirawita. Ey aqut û almas zaf qîmetlî yo. Yew aqut û almas ti birojî ti şîna pey bînan virasa. Wardenî pê kuenî, madê jî nîyona mane, van ma xwu rê şêrî şerîet, ma şêrî şerîet. Ma şêrî kura, ma şonî suk, hetê miftî, wa miftî fitwa ma bido, va se ma hewa jê kenî. Vanî tamam, ay çax miftî esto. Kam de dîn o zî ma nêzanî de rewna wo. Yanî ma rê dînî lazim nî. Înancê kamî çi bi ayo. Danî piro neyse, ewta wêra, ewta wêra, şonî, rayîr di şonî. Hewnên yew mêrdim wêra ra şono. Yeno selam dano jîn, în vanî eleykum selam. Mêrdimo birawo pîl vano kî, vano mêrdim, vano deva to vinî bîya. Vano e, birawo orte zî vano deva to polo raşt hingimên bi. Ay vano e, birawo şinêk zî vano polo çep, barê jê rono kele bi. Vano e, ey vano kan deva mi kure ya? În vanî ma nêdîya. La vano şima senî wa nêdîya? Bütün şartê jê şima vatî, tipa tip deva min a û şima vanî ma nêdîya. Vanî ma nêdîya. Pê kuenî, dekonî beyter ay mêrdimê bînê, la vanî xwu rê şêrî şerîet vanî. Vanî zirarê wina memî şêrî şerîet. Vanî zaten ma şonî şerîet, hadî ti zî bê. Pêrey kuenî, heme çer şonî. Bî çer hebî. Rayîr şonî, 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 epey şonî, hewnê yewna mêrdim wêra ra vêreno. Gilan biraw pîl vano, ay mêrdim senîk selam dano jîn, în vanî eleykum selam, biraw pîl vano, vano cenîya to nasena. En vano e, biraw orte zî vano, vano cenîya to cigirîyaya kera. O vano e, cenîya biraw wirdêk zî vano, vano cenîya to hemle ya. Vano e, la vano kan cenîya mi? Vano ma nêdîya. Yaw to senî nêdîya, şima nêdîya? Tipa tim şima bütün şartê cenîya mi vanî, cenîya mi se kere şima kere. Ya şima mi kişenî ya şima cenîya mi anî. Enî vanî heyra ma cenîya to nêdîya. Vano bo ti zaf zor kenî. Hadê ma çer tenî şonî şerîet, ti zî ma rê bê, ma panc hebî. Vanî tamam. Ma şonî sûk hetê miftîn şerîet. Hadê vanî. Heme panc pêrey kuenî ewta wêra, ewta wêra yenî sûk, persenî kê miftî kura û şonî ma vaj, verî vatê miftî. Malana vatê miftî. Ay pîlê dîyanetê dînê sûk tira vatê miftî. Şonî hetê miftî, vanî kura, vanî ewta wo. Şonî hetê jê, selamu aleykum, aleykum selam, nonê jîn ronanî wenî, miftî jîna vano, ay malay wêra vano kî, vano şima çiman ser amê xeyr o. Tek tek în derdê xwu vanî. În derdê xwu miftî rî vanî. Tek tek vanî, miftî hewnêno ne, eno gure kitab de çin o. Eno gure kitabî nîyo. Eno gure bi tercube û bi zanayîş rey beno. Ey vano, wellahî vano, ena nişna bika ayirmîş ka. Vano de emşo nonê xwu borê, meymanê mi bênê û vano ma ko siba hewayêk bikî, ma ko yew fitwa bidî. Miftî şono ke hewnê miftî nîno, îş zor o. Dişmîş beno, keyna jê yo, cenîya jê yo, vano baba qey hewnê to nîno, qey ana bîyo to? Vano hal hewal ana, vano panc hebî mêrdimî hamey şerîet. Vano gurê jîn ana wa, ana wa, ana pêro vano, vano zaf zor o, vano ez nişna cêka, îmkan çin o nişna ayirmîş ka. Keynek vana, baba vana, ti siba cilanê xwu bid mi, vana ez şina weya roşna ez a. Yaw keyna mi, vano ti çi zana, ez bind nişna warda, eno gure, eno barî de ti senî wa bind wardina? Vana baba ez kesîn wardena. Vana yeter ki ti îzn bid mi. Vano tamam şo. Keynek serê sibay wardena, cilanê xwu degiş kena, cilanê carmêdan xwu ra dana, yena şona cawo ke miftî ronişto, şona wera roşena, hewnêna saet temam bî, heme panc mêrdim pêrê amey zere. Hamey zere, vana bonî mi ra bonî. Vana kam der îşê şima ecele wo verê ay vacî. Devecî vano îşê mi ecele wo. Vano vaj. Vano deva mi vinî bîya. Vano ez wêra vêrta. Vano enî mêrdimî, enî emeyrê birayan. Vano enî pîlî mi ra va deva to vinî bîya. Vano mi va e. Vano birayê ortî mi ra va polo rayişt hingimên. Vano mi va e. Vano birayê wirdêkî zî mi ra va polo çep yaxo kelew. Va mi va e. O va mi va deva mi kure ya? Va ma deva to nêdîya. La şima senî deva mi nêdîya? Şima barê jî zanî, deva zanî, barê jî çi tede şima zanî, şartê jî pêro zanî, senî deva mi nêdîya? Vano ma esil deva to nêdîya. Va ma warişî pêkewtî, milet kewt beytarê ma, va în va ma şonî şer'et, va mi va ez ê xwu şima erene şer'et. Ey miftî dişmîş beno, birayê pîle vano, vano to çi zana deva jê wêra şîya? Vano varan vara bi, vano dewsa deva bewlî bi wêra vêrtî. Vano tamam. Birayê ortî ra vano to çi zana? Vano polo raşt, vano hingimên, vano hingimên, vano mijlorî şono hingimên. Vano mijlorî kewtî, vano mi zana. Pekî birayê wirdêkî ra vano to çi zana polo çep tereyaxî bi? Vano tereyaxî bi. Vano yaxo kele bi. Ey vano yaxo kele zî vano meysî çinî bide. Meysî çinî bide, vano meysî wêra kewtî, mi zana yaxo kele wo, yanî tereyaxî yo. Wayirê deva ra vano, vano birayê mi, vano ti şo, vano eno mêrdimî zaf aqilî, vano bi tercubê xwu vato, bi zanayîşê xwu vato, vano în nêdîyo. Wayirê deva wariseno, rayirî ser kuno, ayirmîş beno. Vano, wayirê cenêk ra perseno. Vano ti vaj, o zî vano, vano cenîya mi cigirîyay, vano şî, o vano ez hameya wêra vêrta, vano enî pîlê jîn. Vano mi ra va kî, cenîya to cigirîya, vano mi va e. Vano enî ortî zî mi ra va, va cenîya to cigirîya şîya, va e. Va ay ortî zî mi ra va cigirîyaya, vano mi va e. Va ay wirdêkî zî mi ra va hemle, vano mi va e. Ay pîlî ra vano, vano to çi zana cenîya jê vinî bîya? Vano çimkî serê sibay wêra bewlî bi, hema çî nêvêrtibi, toz di bewlî bî, nigê cenîyan vêrtibî, yew cenî vêrtibî. Ay ortî ra vano to çi zana cenîya jê cigirîyaya? Vano cenî şînê şînê xwu ra dim ewnîyanê. Cenî şînê şînê xwu ra dim ewnîyay, bewlî bî. Pekî ay wirdêkî ra vano to çi zana hemle ya? Vano cenêk wexto ke roniştê, vano destê xwu ver şanenê wariştê. Vano cenîya hemla wexto ke roşto destê xwu ver nana, zor wardena. Vano ma ew zana. Wayirê cenêk ra vano ti şo cenîya xwu bigêr. Vano enî mêrdiman bi tecrube, bi aqilê xwu vato. Vano şo, în elaqê jin çin o. O zî şono, manenê heme hîrê. Vano şima vacê. Ay pîl vano, vano ma heme hîrê birayî. Vano yew pî ma bi. Vano pî mi rojê veynda ma da, va bêr ez wesêta xwu kena. Vano ma hamey heme hîrê, ma ra va o lacê mi, ez siba mirena, keyk ez merda, şima heme hîrê pêrey de şêrê ena paca ver. Boy saqin saqin tek meşêrê, heme hîrê pêrey de şêrê. Vano ma ha ge bê zeman şo zeman, vano rojê pî ma nêweş kewt, şi rehmet, ma pî xwu berd defin ke, ma yasê jê tewîşt, ma mewlidê jê da, û mi veynda enî biranê xwu da, mi va bêrê ma şiya paca ver hela. Pî ma va heme hîrê pêrey şêrê. Bê ma heme hîrê pêrey şiya çi tede o. Va ma heme hîrê şî paca ver, ma paca kera, va ma paca kend kera bî, ke binê kera de yew xilik bî. Ma xilik kewne, hîrê di hebî aqût û almasî tede yî. Va ma va eger di hebî bînî ka pî ma vajo di hebî şêrî. Eger yew bînî pî ma ka vajo yew şêrî. Ma ra va heme hîrê pêrey şêrî. Bo ena kera demek ki hîrê hebî yewî berd. Ew aqût û almasî vayo. Ma pê nêkenî, ma wina kişenî. Eger şerîetê ma cê nêkî ma wina kişenî. Keynek dişmîş bena, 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 vana gelê biranê mi ha, vana ez şima rê yew mersela vana, van tira pey şerîetê şima cê kena. Vana vac. Vana zemanê verê, vana yew keynek xişin bena, bena vîsera, Vana ya û yewna lacek soz danî yewnan, vanî ma yewnan rê zewcênî. Vanî verê yew însanî soz bidaynî yewnan, sozê xo ser o zaf vindetî. Soz önemli bi. Vano tira pey keynek ay sozê xo vîrî kena, ay lacekê xo vîrî kena. Yewna mêrdim yeno ya wazeno, nîşanê ja ronano, qelendê ja dano û veyvê ja, cêzê ja gêno û veyvê ja ronano. Mewlidê ja zî dano. Û va keynek pey perdî de vîrî kena, vana mi soz daw yewîna. Vana mi soz daw yewîna, ey sozo verê zaf önemli bi. Keynek hema bena şew û nimacî zî keynek benî. Keynek ustor wenîşena şew tarî de. Şona tarî tarî, limite ra şona aya dew berê ay mêrdimî ver, dana berê jîno, vana bew filan kes. Vana mi soz dabi to, ez to gêna. Mi xwu vîrî ke. Ha, bo hamey ez waşta sewbîna mêrdima. Nîşanê mi ronaw, qelendê mi daw, cêzê mi girot û mewlidê mi zî daw, nimacê mi benî. Eger ti vanî e, ez hameya, ez to rê yena. Feqet ek ti nêvan, ti vanî ney, ez qurban bena, rew qerar bide. Ez şona çikî şerefê pî mi, datê mi, ma mi, dewicanê mi, ez şerefê jîn di kay nêka, şerefê xwu di kay nêka, ez şêra xwu rê wa yew mi nêveyno. Va lacek vano bonî mi ra bonî. Madem kî to ez xwu vîrî kerdbîya. Madem kî ti waşta nîşanê to ronaw, veyve ronaw, qelendê to daw, cêzê to girot û mewlidê to zî werdo. Her şey di yew xeyr esto. Dêmek kî xeyr ene to ez xwu vîrî kerda. Ha, şo Allah gurê to raşt bero, yew da to henzar bo, şo oxirê xwu ra xeyrî veyno. Keynek şew gilana wêre ra dana piro, lez yena kuna pey perdî, vindena nimacî ya gênî benî. Ha, ecêba ay mêrdimî, ha, bena. Pekî, ez birayê pîlî ra persena. Ay mêrdimî a keynek nêbe, rind ke yan xirab ke? Va biraw pîl vano kî ez zî bibînê, madem kî ya xwu vîrî ke, xwu vîrî kerdo, hamey waşta, nîşanê ja ronaw, qelendê ja daw, cêzê ja girot û mewlidê ja wend û non daw, siba hinî ya benî. Belkî xeyrî a bî ki xwu vîrî kerda. Ez zî bînê mi eynî ay wa kerdê. Mi nêberdê. Vana tamam. Vana biraw ortî ra persena. Vana ti bînî to se kerdê? Biraw ortî zî vano hewaw birayê min ê pîlî va, ez zî bibînî belkî xeyrî aya bî. Madem kî xwu vîrî kerdo, şîranê ja werdo, mewlidê ja werdo, hem veyvê ja ronaw, ez zî bibînî mi vatê şo to rê oxirê to xeyrî bo, Allah gurê to raşt bero. Birayê wirdêkî ra persena vana ti vanî se? Wallah vano ez bibînê se mi keynek berdênî. Verê soz dabi mi, madem ku wêre heta wita semedê mi hame, mi girotî berdî. Mi efo nêkerdî. Ha, keynek vana bo gelê birayam. Vana kerrê şima hîrê hebî wêra pî şima. Pî şima raşt vato, hîrê hebî kerrê wêra ronayî. Kerra yew wa biraw pîl bigîyo, wa kerra ê dîna biraw orte bigîyo, birayê wirdêkî kerra xo girota. Biraw wirdêk nehs o. Mêrdimo nehs daîma guro nehs keno, guro nebaş keno. He, enî mêrdimo nebaş kemî kemî dûz beno. Kê se bikî dûz beno. Tirkî vanê îstîsna. Yanî henzara yew mêrdim dûz nêbeno. Wexto ke yew mêrdim guro pîs biko, ay gurê xo tekrar tekrar dewam keno. Nişno xo raşt biko. Ha, yanî xuy mêrdimî hewt di çi bo, 80 zî ay o. Yanî kemî însan dûz beno, exlaq dûz nêbeno. Kurmancî vanî xuy şîrî heta pîrî. Ha, vano kerra lacekê wirdêkî berda, şima zî kerra xo bigê, şima çimanê ma ser hamê wêra heta eyro, şima kê ma di şand meyman bî, non şima rê efêt bo, helal bo, şêrê oxirê şima xeyr bo. Ey gelê embazan, şima ay ke ez goştarita, Allah şima hemînen ra razî bo. Rehmetê Allah mard û pêrdê şima, çewrê şima, erdê şima, asmênê şima, heme cayê şima bêro. Allah şima salih ko, şima îsleh ko. Allah gedanê şima zî verdo. Allah heta gama mergî ma dest û nigan zî nêfîno. Allah ma Berê yewî ver nêverdo. Allah çi kes, çi kes mehtacê çi kesî nêko. Hadê xatir bê şima, çiman ser.